hati kita kepada Tuhan. Kita katakan, "Roh Kudus, Kau hadir di sini." Kudus, hadirlah di dalam hati kami, Bapa. Pimpin kami, Tuhan Yesus, di dalam kehidupan kami, Bapa. Kami mau memulai ibadah kami, Tuhan. Kami mau membuka hati kami, Tuhan Yesus. Biarlah Roh Kudus Tuhan memberkati kami. Mungkin banyak pergumulan yang kami hadapi, tetapi kami yakin percaya Tuhan selalu menyertai kehidupan kami. Terima kasih, Bapa di surga. Kubuka hatiku. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Katakan, jamah, jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Jamahlah kami, jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Beri kemuliaan bagi nama Tuhan, saudaraku. Terpuji nama Tuhan, kami undang kita untuk bangkit berdiri. Kita memuji Tuhan, bila Roh Allah ada, ku kan menari. Bila kali. Kita masih mempersiapkan hati kita kepada Tuhan. Dalam penyembahan kita, Roh Kudus, datanglah. Roh Kudus, datanglah. Jamahlah setiap hati kami, Bapa. Engkau yang menguatkan setiap hati yang lemah, Tuhan Yesus. Engkau yang menghibur, Tuhan Yesus. Engkau memberkati setiap kami anak-anak-Mu, Tuhan. Jamah kami, Tuhan Yesus. Urapi kami, Bapa. Segarkanlah yang lelah, kuatkanlah yang lemah. Roh Kudus, Roh Kudus, kuatkanlah. Roh Kudus, hiburlah setiap hati yang gentar, hiburlah lewat lembah yang curam, jalan licin dan kejam. Roh Kudus, Roh Kudus, pimpinlah. Sekali lagi kita angkatkan, Roh Kudus, datanglah. Roh Kudus, datanglah. Jamahlah setiap hati, jamahlah. Segarkanlah yang lelah, kuatkanlah yang lemah. Roh Kudus, Roh Kudus, kuatkanlah. Roh Kudus, hiburlah setiap hati yang gentar, hiburlah lewat lembah yang curam, jalan licin dan kejam. Roh Kudus, Roh Kudus, pimpinlah. Roh Kudus, Roh Kudus, pimpinlah. Roh Kudus, Roh Kudus, pimpinlah. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage siperdiateken momo si enggo ikirimken arah WA pengurus PJJ-nta kempak kita sekalak-sekalak. Sebagai pengkhotbah i bas minggu enda, Pendeta Seriate Beru Surbakti, sebagai liturgis Pertua Bapa Hiskia Tarigan, tim singer bas tim gambus nari, pemusik naras Bapa Rafael Pandia, bage pe ras tim IT multimedia si bertugas i bas wari si sendah, bujur i bas pelayananndu Tuhan si masu-masu. Tole pe siperdiateken momonta i bas wari enda, emkap kerna Yayasan TK Budi Mulia, telah dibuka pendaftaran untuk siswa TK Budi Mulia dari umur 4 sampai 6 tahun, biaya 1.350.000. Ini semua sudah termasuk biaya kegiatan, buku paket, buku tulis, juga formulir dan SPP bulan Juli. Sebagai moto TK Budi Mulia, bertumbuh dalam prestasi, karakter, dan iman. Marilah saudara-saudara, kita daftarkan anak-anak kita yang berumur 4 sampai 6 tahun ke TK Budi Mulia. Alu bage makana ras-ras banci maju tekap budi mulia si lit i bas gerejanta. Andi la kita ise nari, bage me moto kalak Karo i bas kita. Jadi, bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina, makana banci kerna pelayanan perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa, mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah kebaktinta enda, mari dage sitalangi pusuh peratenta guna idemi Kesah Si Badia. Mari radu ras kita perpulungen tedis kerina. Mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 197 ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nenani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me, maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata. Lukas 1 ayat 35. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 118, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. O Kesah Si Badia e. Kesah Si Badia e, bengketi pusuh kami pe, layami sikap kerina make pedah ras katandu. E man kami min damendu. Siendeken ayat si peduaken. Si me ukur kami e, Kam si ngajari kami pe, temani kami rusur. Kiniteken e la tetap tinggal kami pe, tetap kin kami rusur. Tolong kami, e man kami dame ras kesah. Kenca enggo kari ibacaken kami jenda, ialoi perpulungen sibenaken. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia engkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas ncibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-endenta nomor 440. Siendeken kari ayat si pemena ras si peteluken. kata pergegeh i bas Dibata nari. Perpulungen Tuhan, undang kami ras kita kerina tedis. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, guna mpegegehi kita i bas geluh enda, nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 28a ras 32a. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, bas kitab ende-endenta nomor 330, siendeken ayat si pemena ras si peteluken. Tuhan kam si perman. Tuhan kam si permakan kami diri-dirindu. Kami tetap mengecapken bintang kerematenu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami si nterajamenndu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami si nterajamenndu. Siendeken ayat si peteluken. Ngaloken kami, Ia meluat erdosa. Erdosa iurasindu, inen ipulahindu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, Kam me Raja Penampat. Tuhan Yesus, Juru Selamat, Kam me Raja Penampat. Perpulungen Tuhan, banci kam kundul. Seh me kita paksana ngoge kata Dibata bagin si pemena, si ngaturken bas tengah-tengah gerejata si nibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh ku bas ayat 26. Galatia 5 ayat 16 seh ku bas ayat 26. Bacaken kami man banta kerina. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci la idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit si ingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikutken ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka, lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita. Perkuah ate Dibata si enggo nepa manusia, e gelah si masu-masu kami, tupung kami ngaloken kataNdu. Penampat Kesah Si Badia, si peangkaken kata Tuhan kempak kami, seh maka iantusi kami dingen lebih asa si e terdalanken kami i bas kegeluhen. Pengarapen kami erkiteken persadan kami ras Yesus, kerina kemulian i bas ibadah kami enda, si ilakoken kami subuk kami i rumah, bage pe i gereja enda. Ipasu-pasu Tuhan. Ngerana Kam Bapa, pake kemahenNdu, Tuhan si berotoritas i bas kami begiken kataNdu. Erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, bahan renungenta i bas wari Minggu Pentakosta enda, ibuat erpalasken Kitab Jesaya bindu 63 ayat 11 seh 14, iogeken kami katana man banta, nina bagenda, Kiniulin Tuhan man Israel. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si engkelini pemimpin-pemimpin bangsa i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna. Terjeng jenda. Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen ni Tuhan. Adi kalak Karo ngatakenca i bas perpulungen e, enggo ndekah la jumpa, maka tedeh e pe enggo sitedeh-tedehen. Saja paksa genduari agak berbeda dengan waktu-waktu yang lain. Adi paksa genduari la ngasup kita ngerem ate tedeh, jenari jumpa kita meriah-riah, je kam dalanta sirang seh rasa lalap. E maka bagem perpulungen ni Tuhan, sirang kita kentisik, gelah jumpa ka pagi kita terdekahen. Justru adina genduari kita rerembakna bage, enggo erbahayana. Lang tedeh ate e payo, sebab biasana setiap wari Minggu da kam. Jumpa ka kari aku arah si anu. Jumpa ka kari meriah. E maka la ka siarap megang pertawa e tempa-tempa lanai lit kalak gulut doni enda. Bage. E ka adina kita jumpa, ada roh kegirangan pemersatu. Tetapi adi bersatu kita uga pe runtuh, maka adin lebe kita la bersatu. Bagem kira-kira. Sekali nari kataken kami syalom kerina perpulungen Batu Aji si kelengi Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, si perdiateken bahanta subuk i bas ogen, bage pe invokasio, enda nuriken kerna Kesah Si Badia. Teluna teridah i bas bahanta wari enda, e me kerna Allah yang Trinitas. Allah Bapa, Allah Anak, Allah Roh Kudus. Itepa Dibata doni enda, mehuli kal sura-surana sebab Dibata mehuli kin. Atena kalak si segambaren ras ia pe mehuli perukurenna, mehuli perbahanenna, la matah kata Dibata ngajarken manusia, si dua kalak ngenca tangtangna. Kinatana kekelengen ni Tuhan, manusia enda subuk nterem, subuk sitik, adi la kin ibegikenna kata Tuhan, mampa perdalanna. La matah kata Dibata erkata man manusia si pemena, "O Adam, kerina banci panndu, sada nca ula ya si tengah taman enda. Adi panndu, mate kam." La matah kata Dibata. Tapi e kam dalanna, manusia si pemena ndai tidak mengindahkan Allah jenari ndabuh ku bas dosa. La nge keleng ate Dibata, suh kal atena kelengna, em dalanna maka ngolihi ipekena-kenana doni enda. E me si ipadankenna man manusia erpalasken invokasionta. Lukas bindu 1 ayat 35. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Kata enda ncidahken maka situhuna Maria pe termasuk keturunen manusia si pertama si tetap lit kuasa dosa i bas ia. Tetapi Allah mau memperbaiki seluruhnya dan memberikan keselamatan kepada manusia yang sudah berdosa. E maka kai si pemena si ibereken Dibata? Erpalasken malekat si ngerana man Maria, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu." Kai artina? Maria pun adalah keturunan manusia seperti kita. Si jelas memang dia pun di dalam dosa. Peristiwa enda leben Maria seh Yesus me bage, jadi belum ada penebusan. E maka kai alat Dibata guna mpebadiaken Maria gelah banci erkelang-kelangken Maria tubuh Anak Dibata? Kesah Si Badia e ibereken man Maria. Kesah Si Badia nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Kekelengen ni Tuhan, Kesah Si Badia akan melahirkan Kesah Si Badia. E maka nina Lukas 1 ayat 35 pe, "Perban si e me maka anak si ipupusndu e pe badia, janah igelari Anak Dibata." Maria sudah lebih dahulu ipebadiaken, seh maka Yesus si kin Anak Dibata badia. Keterusenna, selesaikah pekerjaan Allah? Belum. Enggo tubuh ku doni enda si bakal memperdamaikan manusia dengan Allah. Selesai? Belum. Manusia ndai lot eralokenna Anak Dibata si badia e. I bas perukuren manusia, Yesus e hanya keturunan Maria, Yusuf si tukang kayu, tidak lebih. Em dalanna rancangan Dibata guna ngolihi, menahirken doni ras isina, mpersada, ngolihi, mpesikap hubungen Dibata ras manusia terjadi i bas kematen Yesus. Je maka Anak Dibata si badia ndai iendesken. Kekelengen ni Tuhan, enca mate keke nangkih ku Surga, janah wari enda kita mperingeti wari Pentakosta, nusurna Kesah Si Badia. Tapi jelas kal nge situhuna Kesah Si Badia enda labo lit produk Perjanjian Baru, bukan. Kesah Si Badia e me Dibata si Trinitas, Tritunggal, Trinitatis. Si kin siidah i bas Dibata nembe doni enda, Kesah ndai pe enggo lit i je. Jadi sama sekali bukan produk baru. Tetapi sudah ada dari awal dan sampai selama-lamanya bersama-sama dengan Allah Bapa, Allah Anak, dan Roh Kudus. Tetapi memang signifikan icakapken soal pendahin Kesah Si Badia i bas paksa kitab ntah pe surat Kisah Para Rasul, ya, Perbahanen Rasul-Rasul i bas Perjanjian Baru si kemudian merubah cara hidup murid-murid Tuhan Yesus. Dari murid berubah menjadi rasul. Itu yang menggerakkan, ya. Akap kami enda enggo mekatep si begi, bage. Kesah Si Badia si merubah identitas murid-murid Tuhan Yesus. Dari orang yang penakut menjadi berani bersaksi keluar, meninggalkan rumah di mana mereka beberapa saat bersembunyi. Sehingga nama mereka juga berubah dari murid yang hanya belajar dari apa yang dikatakan guru, kemudian menjadi orang-orang yang melakukan penginjilan. Itulah yang membuat mereka disebut sebagai rasul. E maka turah rasul-rasul nterem ipake Dibata, kemudian orang jahat sekalipun yang dibuat bertobat, dan kemudian menjadi pemberita si meriah, em si baca kita suratna ndai wari enda, Rasul Paulus. Janah Rasul Paulus nuriken seharusnya ada perbedaan kehidupan orang-orang yang dibaharui, yang hidupnya dipenuhi oleh Roh Kudus, dengan orang yang dipenuhi oleh roh ntah pe kesahna sendiri, bagelah. Jelas teridah perbedaan kalak si ipenuhi Kesah Si Badia ras kesah si bagi ia. Rasul Paulus ngatakensa kai? Adi kalak si nggeluh bagi sura-sura peratenna, sebab ia jelas ngatakensa petembil sura-sura Dibata ras sura-sura manusia. Ja petembilna enggo jelas, sura-sura Dibata manusia nggeluh. Kira manusia gelah ia nggeluh, panna buah si ikataken lang e, lebe sada. Berdasarkan Alkitab Perjanjian Lama. Sangat-sangat jauh bertolak belakang. Allah mengatakan supaya kau hidup, jangan makan buah ini. Manusia mengatakan supaya aku hidup seperti Allah, aku makan buah ini, petembil. Si seh kal hantuna, pertembil e si erbahansa sirang Dibata ras manusia karena citra diri Allah sudah rusak. E contoh Alkitab si jelas. Ate Dibata ola ipanndu gelah kam nggeluh. Ate manusia gelah nggeluh aku bagi Dibata, kupan si ola nina Dibata. Maka nina Paulus ngatakensa, adi kalak si nggeluh sura-sura dagingna iikutkenna berbeda dengan orang yang dipimpin Roh. Kai biakna? Si pepayo kekelengen ni Tuhan, kasih tulisken. Oke. Pustaka Si Badia si enggo ndai iogeken pertuanta, erpalasken Galatia 5 ayat 16 seh 26 si cukup gedang, ma bage? Masih idah kal nge akapndu kai bedana. Adi kalak si nggeluh ngikutken sura-sura daging, e maka si cek dirinta lebe, ope seh kita ku bas bahan khotbahta, erpalasken Jesaya si kali lebe nats pengantar khotbah epistel enda. Mari si pepayo. I ja kita genduari? Je kari si selidiki mana yang lebih sering mendominasi kita. Perbahanen si sura-sura doni enda, ntah perbahanen si sura-sura Dibata kin si lakoken kita. Ka kin erpalasken sura-sura ukur manusia, si perninin i bas ayat 19, si perninin i bas ayat 19 kai nina, je erlua-lua, nggeluh si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si mesuhen, rubati, mecimberu, perampus, kepentingenna nca iukurkenna, erbahan perpecahen, erpihak-pihak. Sada lagi na lit bas kita. Semoga tidak, oke. Sada pe mbera-mbera urak-urak sitik ia, setengah ka, seperempat ka nca terus masap. Amin, ma. Juah-juah Mamre, Moria, Permata. Yakin kita mungkin kadang-kadang berbicara tentang apa yang dikatakan Rasul Paulus, adi bahasa modern ntah pe bahasa si kataken terlampau vulgar. Paulus enda nuriken, apalagi ketika berbicara soal erlua-lua, cakal melana mis. Oke, tempat-tempat e la etis untuk dibicarakan. La ka e ngenca dosa, la ka e ngenca keinginan daging kai e. Nggesuh, nggesuh e gua kine. Banci jadi ribut, banci jadi mbau. Ia nak kena nggesuh deh, ia nak kena tertahan deh, nggesuh nari siakap. Enggo me lanai ridi-ridi, begela. Macam-macam. Ma meteh mela, gua pe kakna seri. Nembeh ate, cemberu. Ras si debanna. Saya percaya, mejuah-juah man banta kerina, saya percaya itu bukan cara hidup kita. Kita aminkan, kita percaya bahwa kita adalah orang yang diberikan Roh. Tidak hanya Maria yang menerima urapan Kesah Si Badia, tapi kerina kita, kita izinkan Allah untuk memberikan lawatan Roh Kudus bekerja dalam kita. Kemudian apa? Kita akan menghasilkan buah yang manis. Satu buah sembilan rasa. E min si ndarat i bas kegeluhenta. Ada sukacita, damai sejahtera, ras seterusna. Alu bage kita akan melihat positif dalam kehidupan. Lanai bera-bera ukur, lanai mbiar kita. Banci jadi adi la Kesah Si Badia ngiani kita, enggo ka seh sura-sura pe tambah ka ateta gogona. Kekelengen i Tuhan, kira-kira bagenda me si terjadi i bas Jesaya pasal 63 ayat 14 seh, ayat 11 seh 14. Enda bagin i bas cerita Jesaya nari si kin ceritaken bagaimana orang Israel sudah dibawa pulang dari Babel, sudah masuk balik ke kuta kemulihenna, ku Jerusalem. E maka meriah kal akap kalak enda, engkai akapndu lang, jelas nge, ndigan pe diperbudak la meriah. Ndigan pe dikataken e bangsa buangen la meriah. Ise pe la mengharapkan situasi negaranya ditindas oleh bangsa lain. E maka seh paksana padan Dibata igenapi ndarat kalak enda i Babel nari bengket ku kutana, tentuna tiga sukacita besar ada pada mereka, kekelengen i Tuhan. Si pertama, bebas. Ih, bebas ningen e suriah e. Ih, bebas kita, banci jadi tangtang-tangtang bebas bagi kalak alun kalak e. Sak gelgel nari akapndu tertindas, tapi kemudian dilepaskan, bebas. Ih, ih, ya niko, bage kira-kira, lo ne kutah nari gua deba ekspresina adi ngataken bebas e. Bangsa itu bebas, bebas dari mana? Pembuangan Babel. Suriah ne. Enggo ka bebas kai nari ka? Hal si peduaken, boleh pulang kampung. Ih, shalom mejuah-juah, enda mungkin si genduari jadi ketedehen jelma si nterem, boleh pulang kampung, me bage? Boleh pulang kampung enda kam suriana pe ka pasca Lebaran, langa Lebaran, ih meriah kal soal pulang kampung, me bage? Lo pedah lebe kalak si Lebaran, kita saja pe anak Tiga Binanga, ras kerina Tanah Karo sekitar ada kam, merhat kal kita pulang kampung kerja tahun ndai teta kang, me bage? La ka dorok. Sedih memang la banci pulang kampung enda. Enti geda kam, bagi genduari kondisi i kuta kami Bida Ayu, sada jemaat mate nandena i Bintang Meriah, kalak kaban enda, beru Saribu nande ndai. Mulih atena, maka nina kepala desa ngaloi, "Nak, engko lo pedah mulih. Jena me ko, tah kami tem ndele, e ge la banci ko mulih ya." Ma sedih dage la pulang kampung e ari. Sedih, tapi sada sisi terakap kang, mege enggo banci tahun enda la ita mulih kerja tahun, si susun belanja kerja tahun ndai, bage la. Berita baik man kalak Israel kai boleh pulang kampung, balik ke Jerusalem. Ndikori ane. Ndekah kal akapndu tertaban. Alkitab mencatat 70 tahun kan mereka di Babel dibuang. Nggak bisa ngapa-ngapain kecuali bekerja bagi pemerintahan Babel, kerja paksa mereka. Ndak bebas, la lit hak ajasina kecuali hak sebagai budak. Kemudian bisa pulang. Maka mendeseh riahna. Keriahen ketelu kai, mereka akan kembali menjadi bangsa yang diakui secara de facto dan de jure. Gelgel me labo, lo lit rajana, rajana pe tertindas nge, rajana pe itaban, bali nge labo lit raja, orang yang memerintah atas mereka, tapi kemudian mereka lepas, balik kampung, banci ngolihi jadi sada kerajaan si utuh, bebas, masa riahna. Tapi nca seh i Jerusalem, keriahen ndai pe jadi ka, jadi kegogon. Mulih kapndu kita ku kuta, si umpamaken. Kam ja kutandu, Bu? Lobaleng ya? Oh, juah-juah Lobaleng. Mejuah-juah Lobaleng enda nak kutandu ras kami jenda. Santar, me bage. Ndai keinginen tandi ko tedehna ate ku kutaku, tedehna ate ku Patumbak, ate naras misalna, me bage. Andih gua kal nge kutaku ndai enggo ertahun-tahun, puluhen tahun me enda la mulih, mulih ma ku sendah, si dapeti kapndu rontas kuta ndai. Rumah nini tudungta nai pe enggo sontar. Gereja pe si ibangun barenda paksa Salomo si seh kal jilena. Baitallah bage gereja me sikataken. Si seh marenda jilena kerajaan Salomo sama sanga ia denga berjaya sontar kerina. Murah kapndu persedihna. Kuakap dekam jemaat GBKP Batu Aji mejuah-juah bujur sikataken man Dibata lit denga koster pertua diaken, serayan Tuhan si tetap hadir. Ilanai lit pernah lit hadir te aku, enggo me kari meganjang kerina dukut e. La pedah lebe sontar, la meruntuh gereja enda, tapi adi enggo semak belukar kerina dekam, tangtang kam ku gereja andiko wari ateta. He, bage la banci lang. Ula lebe sontar gedung-gedung enda maksud kami, peren saja kerina. Mis tangtang reh kita ku gereja enda pesutah, andiko Tuhan kuakal nge, andiko ari corona, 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 nintang nge bage. Saking sedihna. Bagem kalak enda mulih ku Jerusalem yang mereka lihat apa? Semuanya hancur. E maka ngolihi iangkat Jesaya kenangen masa lalu. Si erbahansa kalak Israel tetap bersukacita dan melihat bahwa bukan untuk meratap mereka pulang, tetapi untuk membangun kembali. Jesaya mengangkat kembali sejarah masa lalu mereka. Apa yang sudah dilakukan oleh Allah melalui Musa. E maka nina, mbenaken ayat 11. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsa i bas lau lawit nari, ras kerina ikupasna balik sejarah kalak enda ndarat i Mesir nari." Pulang dari Babel, masuk ke Jerusalem, ada duka, tetapi, apa? Jesaya mengembalikan ingatan mereka kepada awal mereka keluar dari Mesir. Kebiaren melala, raja ngkayaki arah pudi nari, laut besar di depan, tetapi kemudian Allah berfirman kepada Musa, "Musa, pakpakken tongkatndu." Maka lit me dalan erkiteken lawit ndai kerah, je me bangsa Israel mentas kiam i Mesir nari. Iangkat Jesaya enda ngolihi supaya bangsa itu tahu Allah pelihara hidup mereka. Temata ngatakensa, itegu-tegu Tuhan bangsana. Enda iulihken Jesaya untuk kembali mengajak orang Israel mengingat apa yang sudah Tuhan lakukan di masa lalu. E maka iteruskenna, itegu-tegu Tuhan bangsana alu cara uga si perdiateken i bas ayat si pe-13-ken bagian alinea ke dalam. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda, imbal-mbal janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si egera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana, itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna. Enda ipeseh Jesaya ngolihi. Maka Dibata kalak Israel, Dibata si negu-negu e memperlengkapi hidup mereka dengan utuh. Iteguna gelah ngasup paguh desken nahe si megegeh, desken nahe kuda, imbal-mbal, la pernah terantuk. Bukankah itu satu jaminan bahwa Allah benar-benar negu-negu bangsana? La hanya sekedar la terantuk, la jumpaken bahaya, igera ku bas ingan ntah pe baluren si mehumur, e jaminan untuk kehidupan secara kebutuhan sehari-hari. Artina, Tuhan memperlengkapi segalanya kebutuhan bangsana ketika Dia memegang bangsana. Persoalenta genduari, Dibata nge lanai nteguh nagangi kita, ntah teguh pe tagangina si pulahi lalap. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Kai nge kapndu si tuhuna si terjadi? Dibata nge mulahi kita, ntah adin kin siakap pulah bas Dibata nari. Itegu ningen e adalah satu pengendesen. Ma banci sibayangken anak-anakta tupung erlajar erdalan, maka sitegu ateta ia, dikupiskenna lap tante gua nge kira-kira. Ia erlajar erdalan denga nge, maka ninta, "Ayo, ayo, mama tuntun, ayo, toto, doku, toto, toto, titing, toto," ninta bage. Kupiskenna lalap tante. Kai kapndu banci jadi? La banci lang, banci jadi jongkang, dabo. Dibata atena tetap negu kita. Janah Ia tetap negu kita. Keleng kal atena, maka Yesus hadir. Kesah Si Badia ibereken guna tetap ngajari kita, menuntun perjalanan kita. Pertanyaannya, mau dipimpin atau tidak? Main soal. Bagi saudara, bagi kita sekalian yang mau dipimpin oleh firman Tuhan, saya percaya ulih i bas pimpinan Kesah Si Badia ada positif dalam pikiran kita. Kita melihat semuanya seperti yang dikatakan Paulus, semuanya mendatangkan kebaikan. Sepaksa enda pe corona erbahansa sirang kita, terimbas kerina kegeluhenta setiap wari, termasuk soal perduiten, tetaplah kita ngenen positif si je. Enggo mesui kal ka ateta, kai nari nge si positif, erlajar kita, la kin nge kapndu mesui ate Yesus. I bas Ia ndungi dahinna i doni enda, la nge keleng ate Dibata, seh kal kelengna ate Dibata, tapi ipeterutna gelah seh si mehuli. Ate kami ngatakensa bage, enggo mesui kal ka siakap genduari, payo denga nge itegu-tegu Dibata kita, payo denga kin nge Dibata ngkapiti kita, payo kekelengen ni Tuhan, jangan pernah ragu karena Allah. Jangan pernah ragu untuk kebaikannya. Anakna si tonggal pe iberekenna, la lit itahan-tahanna, kerina iberekenna. Payo, rasa lalap kata Dibata payo. Jangan pernah ragu untuk itu. Icukupina keperlunta, ibiasina kai si kita perlu, ijagana perdalanenta, nteguh perjingkangta. Tetap aloken Kesah Si Badia, janah pediat Kesah Si Badia ngajari kita guna tetap rukur positif. Bujur denga sikataken lit denga nakan man pangan, sehat denga kita. Bujur denga ibadah-ibadah enda banci ilakoken. Maka bujur ninta man kerina tim IT si hadir i jenda, si tetap memberi diri untuk melayani. Berdoa untuk mereka, supaya Tuhan senantiasa juga cukupkan segala keperluan mereka, mejuah-juah ia kerina, bage pe kerina serayan Tuhan. E maka bage me kap kami 20 menit, tanggung gia lewat, sue ras instruksi pengarah acara, si pegedang-gedang kata Dibata enda, ate kami tedehe terbuente kami ngerana saja bagem, kuotandu pe kari keri, cibare me kap kami, ma bage, si pastina si pindo Kesah Si Badia, ngiani kita janah si ban min tandana kita nggeluh i bas Kesah Si Badia, kai e, lit buah-buah Roh si erdahin i bas kita. E maka sukacita itu tetap harus ada apapun yang terjadi. Biarlah kulit menghitam, perparik las matawari erkiteken ku juma. Mejuah-juah kerina perpulungen si enggo berubah profesi jadi perjuma-juma. Menghitam kulit nggak apa-apa. Yang pasti sehat daging kula. Mejuah-juah kerina kekelengen kami si mungkin pencarinna genduari terhalang kal erkiteken nge-live pe kam lanai lit kalak nge-fix. Labo dalih. Lit pagi paksana, dung corona enda mesan baju kerina kalak, maka kasa kai barang si angkatndu, fixken kalak kerina. Nda usah khawatir. Firman Tuhan jelas mengatakan, ibahanna nahenta meteguh, megegar jingkang, janah ibabana kita ku baluren si mehumur. Janji Tuhan selalu pasti. Sialoken Kesah Si Badia si petetap ukurta, perban pendahin Kesah Si Badia labo erbahansa kita percikcik, tapi erbahansa kita yakin dan kita mampu menunjukkan bahwa benar-benar erbuah kita i bas kiniteken. Tuhan Yesus memberkati, sehat-sehat kita kerina nande bapa senina ras turang, la kita jumpa wari enda, kita percaya hari depan kita lebih lagi boleh berjumpa dalam kondisi fit, sehat, meriah ukurta, erkerja mbelin pagi kita, lagi sipotong pagi kai-kai pe, pokokna meriah siakap. Bage me kap kami, Tuhan Yesus masu-masu ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo begiken kami. Erkuasa kataNdu Tuhan pengasup kami ndalankenca. Kesah Si Badia si erbahanca kami percaya bahwa Tuhan tetap jaga kami, bahwa Tuhan tetap memegang tangan kami. Oleh karenanya kami percaya, Tuhan, hidup kami selalu dibaharui dan damai sejahtera menjadi bagian kami. Ajar kami melakukan firman-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage radu ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan, kam kundul mulihken. Sepaksana man banta si pedalan persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas man banta i bas ngendesken persembahen, erpalasken Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Sipuji Tuhan, iherta ngendesken persembahenta, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 272, siendeken kari ayat 1 dingen si peteluken. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere man baNdu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man baNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu. Endesken kami sada bagin persembahen kami. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere baNdu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man baNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Si peteluken. Gejap kerina perkuah ate, makana kami mere man baNdu. Kai pe cukup i bas Kam, o Bapa, Kam Raja Surga doni. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Bengket kita ku bas pertoton syafaat. Bujur Bapa, kebenaren firmanNdu enggo begi kami, si njamini kegeluhen kami. Labo hanya secara sejarah saja, maka Tuhan engkawali bangsa Israel, janah pengkawali Dibata la terjeng man Israel secara juridis, tapi tek kami, kami pe kerina anak-anak Tuhan. Pengkawali Tuhan pe seh man kami, sebab kiaminken kami, maka kami pe bangsa pilihen Tuhan. Maka ibentasi kami kegeluhen kami, i ja si jadi gegeh kami, e me tan Tuhan si negu-negu kami. Adi Tuhan si negu kami, tek kal kami, maka kami la banci celus, la banci ndabuh, sebab Tuhan tanNdu si megegeh e si nagangi kami. Bapa, bagem ertoto kami tetap karena keberadaan doni enda. Tek kami paksana genduari Tuhan ngolihi nembe doni enda gelah sikap. Kami percaya Tuhan bekerja menahirkan dunia supaya segala hormat kemuliaan hanya bagi Tuhan. Cara hidup kami boleh berkenan di hadapan Tuhan. Tuhan, lawat lebih lagi dunia, lawat lebih lagi Indonesia. Janah i bas lawaten Tuhan e, bere kami gegeh, bere kami perlindungen, gelah banci kami mejuah-juah mbentasi tahun-tahun enda. Mungkin banci jadi tahun-tahun enda tahun-tahun kiniseran, tapi aminna pe bage, la aru ate kami, sebab Tuhan kami numpak-numpak kami. Pasu-pasu Indonesia, pemerintah-pemerintah, kerina si ertugas, kerina si ngukuri perkembangan-perkembangan subuk perekonomian, kesehatan ras kerinana negara kami enda. Beri hikmat Tuhan, jadilah pemimpin-pemimpin kami bagi Salomo. Erkemalangen ia man Tuhan, rukur ia kerna kemajun negarana, kerna kemejuah-juahen masyarakatna. Sampati pemerintah kami. Sampati pe kerina rakyat si rulo enda, Tuhan. Enggo melala iluh mambur i bas kesirangen ras kalak si ikelengi. Tetapi bagi kataNdu ngatakensa, o Bapa, perbeben-perbeben si ialaken kami, bali nge ras perbeben-perbeben si igejapken kalak si deban. Janah lebih asa si e, Bapa, kai si seh man kami labo ngelebihi kekuatan kami. Dan lebih daripada itu, Tuhan memberi jalan keluar untuk tolong setiap kami, secara khusus anak-anak Tuhan. Bagem Bapa, i bas Kam melawat doni enda pe, peraten kami, Tuhan, adi banci meter mindung pandemi COVID-19 enda. Situhuna Bapa ngaku kami. Sura-sura daging kami mbabai kami eraru ate, ermorah ate karena melala hal. Tapi bagem Tuhan erkuasa Kam, kataken man pusuh kami, maka Tuhan menyediakan yang terbaik. Ertoto kami Bapa karena gerejaNdu GBKP, pasu-pasu Tuhan gelah tetap ipake Tuhan jadi pasu-pasu man nterem jelma. Secara khusus karena runggun Batu Aji, pandita kami, naras kami ras keluarga, anak-anak, pertua, diaken, norana ras anak-anak, ras kerina ngawan perpulungen, pengurus sektor, pengurus kategorial. Pasu-pasu Tuhan, la kami jumpa i bas waktu si kentisik, pengarapan kami, masa-masa untuk kami dipulihkan. Kalau kami boleh mengatakan, biarlah ya Tuhan, Tuhan akan membebaskan kami semuanya. Biarlah tahun Jobel boleh terjadi bagi anak-anak Tuhan, sehingga ketika kami bertemu Tuhan, kami bergirang, bersukacita bersama-sama memuliakan Tuhan. Begiken Kam pertoton kami, jadilah bagi si ngena ateNdu. Bagem Bapa, i bas ibadah kami wari Minggu enda endesken kami man Tuhan. Rikutken ras dahin-dahin si bakal ilakoken runggun gereja Batu Aji enda, tetap Kam masu-masusa. Anak-anakNdu si ngataken bujur, si mereken persembahan perpuluhen, Tuhan masu-masusa. Rikut ras persembahan si enggo pepulung kami enda, ngenalah ate Tuhan ngalokensa. Endesken kami pertoton kami enda man baNdu, Tuhan, jayam kami, tegu kami, gelah tetap perjingkang kami, gelah tetap perdalan kami i bas teruh perkuah atendu. I bas Yesus Tuhan kami, ipenangkih kami pertoton kami enda man bandu. Amin. Sidungi kebaktinta alu mehamat asa bancina kerina perpulungen si i rumah pe, mari radu ras kita tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Si pepayo liturginta bagi si enggo iserken man banta kerinana. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia, e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku, si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Si pepaguhi perpadanenta man Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 187, ayat 1 dingen ayat si peteluken. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemaniNa, iidahNa kai pe si kubahan. Siangkatken pujinta i bas Kitab Ende-enden nomor 187. Gegeh kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemaniNa, iidahNa kai pe si kubahan. Perdalanku pe ikawaliNa, setan iblis ipelawesNa. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Si peteluken, tiap wari Tuhan kap ras aku, pemereNa nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku, talukenNa iblis jahat e. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemereNa nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku, talukenNa iblis jahat e. Malem kel ateku temaniNa, keleng ate dem kap bas Ia. Tandekang taken tisik pe gia, la ateku sirang ras Ia. Mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si enggo niajarken Tuhan Yesus ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. I bas dungna kebaktinta, mari situtup alu pertoton. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami ngadap ku lebendu ngataken bujur, o Tuhan, sebab igejapken kami Kesah Si Badia kap si nemani kegeluhen kami, terkhusus pe i bas pelayanan i bas kebaktin kami enda enggo banci erdalan alu mehuli. Enda erkite-kiteken gegeh ras penampat Kesah Si Badia si erdahin i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Janah serayan Tuhan pe si enggo ngelai i bas kebaktin enda, Pertua Bapa Heskia Tarigan si enggo memimpin i bas liturgi. Tuhan, tetap iendesken kami kekelengen kami enda ku bas tanNdu. Kamlah tetap si mereken tole nari gegeh ras kepentaren man bana, seh maka katawari paksa pe ia reh ngasupna ndahiken pelayanan si enggo iampaikenNdu man bana. Keluargana pe iendesken kami ku bas tanNdu, rikut pe ras pendahin ras usaha, seh maka tetap igejapkenna keleng ate Tuhan jurjur man bana ras isi jabuna. Kekelengen kami pe, Pendeta Seriate, Beru Surbakti, si enggo ipakeNdu guna nehken kataNdu i bas kebaktin enda, tetap itotoken kami ia man baNdu, o Tuhan. Kam tetap si mereken gegeh ras tole nari kepentaren, seh maka reh ngasupna ia katawari paksa pe ndahiken pelayanan si enggo iberekenNdu man bana, bage pe keluargana, naras anak-anak si enggo pelimikenNdu ku bas jabuna tetap ipasu-pasuNdu. Ertoto pe kami, o Tuhan, man kerina anak-anak Tuhan si enggo ngelai, tim singer, tim multimedia, pemusik, bage pe ras tim IT si enggo makaiken talentana i bas pelayanan enda, tetap Kamlah si ersemulih man bana kerinana, Tuhan, seh maka reh ngasupna ia katawari paksa pe guna makaiken talentana i bas pelayanan. Bage pe, o Tuhan, jemaat Tuhan, baik si hadir i bas rumah pertoton, bage pe si ngikuti ibadah enda secara online, tetap ipasu-pasuNdu, tole iberekenNdu gegeh, bage pe ras pemeteh kepentaren, seh maka reh ngasupna ia katawari paksa pe guna ngalaken wari-wari ndahiken pendahinna, bage pe tetap iberekenNdu kesehaten, seh maka i bas katawari paksa pe, terkhusus pe i bas gundari enda, Tuhan, i bas ngalaken pandemi virus COVID-19, banci kami tetap sehat-sehat i teruh kuasaNdu. Bagem Tuhan, sentisik nari sirang mulih kami i bas rumah pertoton enda, Kamlah si naruhken kami ku bas ingan kami sekalak-sekalak, seh maka banci kami jumpa ras keluarga, janah mentasi kegeluhen kami pe i bas wari enda tetap iendesken kami ku bas tanNdu. I bas gelar Jesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Salom man banta kerina. Juah-juah.